logi riphai de. Riphai de, riphai de. Nogo nogo thangna bagwi chini dol dolo phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhuk song. Nok nok ma guri jao kiti. Baksa to hinai le. Ano sob chini nogo vote marogo. IPFT rok hwnkhe da borogo, BJP hwnkhe poddo bubaro. Hai diba? Hwnkhe tabok khe Tipra Motha khainai bo poddo bubaro no vote ronai. BJP khainai bo poddo bubaro no, IPFT rok bo poddo bubaro vote ronai. Buji hande? Hwnkhe CPM ni Congress simi alada. Hwnkhe tabok o je Jase hingka. Gila ma chini borok to baksa thanai, tabuk Bidhan Sabha o. Hingke chini andolon so beng thangka phano hinai bolai pi. Mane mo election lai bai khai do tabuk ya, mo tabuk to kampura. Wngwi bo Delhi ni kok sanani khomota ma kha khe bo chini Tiprasa ni bagwi hinai rwna. Hingke Maharaja jaga mane o beren khai tini alada. Tini chwng 4 tarik, Sangrong sal ba Bisibar ba Thursday, 2024 ni salo 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo khopjak oro Mungia kamigo 6 tei 7 number booth o chwng joto nok nok kasagwi chini Maharani Kriti Devi Singh Debbarma no kwbangma vote bai kwplai khlaigani bangwi chini jonojati ni hoite, BJP ni hoite chwng joto jagao chwng prochar khai tongo, kok pirwi tongo. Tini oro jagao chini oro logego tongo chini mondol ni president borom gwnangjwk, vice president borom gwnangjwk Anjali Devi Debbarma tei booth president khoroknwi tongo, tei yang chini bukhuk Monica Debbarma, tei mohai khe kwbangma leader o jaga phai manjak phaijak. Chwng joto kosto khlaiwi tabuk prochar khlai tongo, kok pirwi tongo. Omo hai kheno chwng gurimani joratwi je nukmani hoite chwng twma CPM, twma Congress, twma BJP chwng omo hai kuno chwng nukya. Chwng jaga jaga chwng kok sai thangma jagao chwng omo haino chwng nukha je baksa busu jagao to leader bai communication kwrwi ba nini office bai communication kwrwi kaisa kusu rogo nini obono latrine maya ba nok maya omo hairok kisu kisu tongo. Abo hairokno chwng rogani bangwi chwng borokno kok rwi kabugo abo Lok Sabha election paimani pore rwbo rwnai. Abo borokni maya wngmani karon bolte leader bai communication kwrwi ba jogajog kwrwini bangwi borokno kaham khe si sok maya ni bangwi omo hai kisa communication gap ni bangwi omo hai bo tongo bo hai ta. Hingke jotono motamuti respond kaham no mai phikhe chwng jotono success, chini success wngkha je chwng tini gurimani jora tei kaham no vote wngnai abo chini poito tongo. Hambai.